Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita panjatkan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Memandangkan pada hari ini kita dibagi kesehatan dan jumpa semula dalam satu majelis sarahan dalam talian mengenai sejarah Indonesia masa Orde Baru dan Reform. Memulakan majelis sarahan pada hari ini, jom kita sama-sama melafazkan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Baik, minggu lepas saya dah mendedahkan mengenai sejarah Orde Baru, khasnya pada masa-masa awal atau apa yang saya panggil sebagai masa konsolidasi Orde Baru dari tahun 65 hingga tahun 68, lepas itu dari tahun 68 hingga tahun 70-an. Macam mana kerajaan Orde Baru boleh mengkonsolidasikan kuasa dan boleh mencari pengiktirapan atau legitimasi dengan menganjur satu pilihan raya atau satu pemilu ya pada 1971 untuk menunjukkan bahwa kerajaan ini adalah satu kerajaan yang sah, yang legitimate. Pada hari ini saya nak meneruskan dan mendedahkan perkara-perkara yang bersabit dengan sejarah awal Orde Baru. Oleh itu, bagi peluang pada saya untuk share screen. Oke, dah nampak ya? Oke, seperti sedia maklum bahwa kerajaan yang dibina oleh Presiden Soeharto itu dipanggil Kerajaan Orde Baru. Bila saya panggil kerajaan bermaksud government ya atau pemerintah dalam bahasa Indonesia. So apa pasal dipanggil sejarah apa nih Kerajaan Orde Baru? Seperti minggu lepas saya dedahkan untuk boleh membezakan antara kerajaan Orde Baru yang sekarang dibina dengan kerajaan sebelumnya yang dipanggil oleh kerajaan Orde Baru sebagai kerajaan Orde Lama. Sesuatu yang lama itu image-nya tentu tak baik ya. Oleh itu kerajaan Orde Baru mahukan membuat satu paradigma baru, satu orientasi politik yang berbeza dengan kerajaan Orde Lama. Bila kerajaan Orde Lama menjadikan pembinaan politik itu sebagai panglima, maka kerajaan Orde Baru dia mahukan pembangunan ekonomi itu sebagai priority, sebagai tumpuan utama. Nah, itu yang membezakan kerajaan Orde Baru dengan kerajaan sebelumnya. Jadi kerajaan Orde Baru kata, bila kerajaan-kerajaan sebelumnya lebih memberi tumpuan kepada pembinaan politik, mungkin juga nation and character building, kita bangga sebagai bangsa Indonesia, tapi politiknya morat-marit, ya, kacau bilau. Ekonominya kacau bilau, sehingga inflasi mencecah 650% kan. Jadi ekonomi kolap, kehidupan dan kebajikan masyarakat tak baik. Kerajaan Orde Baru nak tukar, bahwa tumpuan nak diberikan bukan pada pembinaan atau pembangunan politik, tapi lebih pada pembinaan dan pembangunan ekonomi. Hello Najma, di unmute please. Sampai semarah itu. Pak Esa, Karena aku bilang, tolong di unmute Pak Esa. karena aku bilang aja. Oke, so oleh itu pada masa kerajaan Orde Baru kita
mengenal apa yang dipanggil dengan trilogi pembangunan. Apa dia trilogi pembangunan itu? Ada 3. Pertamanya, kena ada satu pembangunan ekonomi atau pertumbuhan ekonomi. Dan yang kedua, kena ada pemerataan ekonomi. Khasnya hasil-hasil pembangunan kena dikecapi oleh masyarakat akar umbi. Dan yang ketiga, kena ada stability politik. Jadi kerajaan Orde Baru kata supaya boleh membangun secara ekonomi, sama ada pertumbuhan maupun hasil-hasilnya boleh diagihkan kepada masyarakat akar umbi, faktor utamanya kena ada stability politik, stability nasional. Bila tak selamat, bila tak stabil, bila tak aman, tak boleh kita membangun. Itu hujah ataupun reasoning daripada kerajaan Orde Baru untuk memulakan satu paradigma baru yang dipanggil dengan pembangunan ekonomi, ya, yang dipanggil dengan trilogi pembangunan. Oleh itu, di dalam konteks untuk menjayakan pembangunan ekonomi, kerajaan Orde Baru membuat satu dasar, membuat satu kebijakan, termasuk juga tindakan-tindakan, bahwa parti-parti politik yang banyak tuh, seperti mana kita maklum dalam pilihan raya 1971, ada 9 parti politik dan 1 sekber Golkar, kan? Sekretariat Bersama Golongan Karya. Orde Baru kata ini banyak sangat dan boleh menjejaskan stability politik, stability nasional. Karena itu kena disederhanakan. Tak boleh parti politik itu banyak sangat. Boleh menjejaskan stability nasional. Memang ada satu cadangan, ada satu pikiran, termasuk rekomendasi bahwa sebaiknya parti-parti politik pada masa Orde Baru itu mengikut atau mencontohi daripada politik di Amerika Serikat. 2 saja, kan? Negara superpower, mbahnya demokrasi, tapi parti politiknya 2 saja. Parti Republik dan Parti Demokrat, kan, sehingga sekarang. Tapi akhirnya kerajaan Orde Baru bila 2 sangat nampaknya kurang cantik, karena itu kerajaan Orde Baru mahukan parti politik di Indonesia 2 dicampur ditambah dengan Golkar, golongan karya, sehingga menjadi 3. Oleh itu dari mulakan 1974 berlakulah apa yang disebut dengan penyederhanaan partai-partai politik, di mana partai-partai politik yang basicnya, yang asasnya adalah Islam, kena berhimpun dalam satu partai politik yang dipanggil P3, Parti Persatuan Pembangunan, yang di dalamnya ada Parmusi, Partai Muslimin Indonesia, ada NU, Nahdlatul Ulama, ada PIS, II, Parti Sarekat Islam Indonesia, ada PERTI, Persatuan Tarbiyah Islamiyah. Keempat parti politik yang berasaskan Islam ini berhimpun dalam satu partai politik yang dipanggil P3, Parti Persatuan Pembangunan. Manakala parti-parti politik yang asasnya adalah non-Muslim dan nasionalis sekuler kena berhimpun dalam satu parti politik yang dipanggil PDI, Parti Demokrasi Indonesia. Macam PNI, Parti Nasional Indonesia, lepas itu Parti Katolik, Parti Protestan, Parkindo, lepas itu IPKI, Ikatan Pendukung Kemerdekaan Indonesia, dan satu lagi Parti Murba. Jadi ada 5 parti politik yang berhimpun dalam PDI, Parti Demokrasi Indonesia. Manakala satu lagi kekuatan politik yang tak nak dipanggil parti politik, yaitu Golkar, golongan karya, adalah satu penyempurnaan daripada sekber Golkar, Sekretariat Bersama Golongan Karya,
yang berjaya dalam pilihan raya 1971 sehingga boleh menguasai kursi di parlemen sehingga lebih daripada 60%, ya. Hingga sekarang tak ada partai politik yang boleh berjaya macam Golkar pada masa Orde Baru sehingga 60%. Sekarang partai-partai politik 20% saja, ya, sehingga kena berkoalisi dengan partai-partai politik lain sebab tak ada partai politik dominan. Pada masa Orde Baru, Golkar berjaya menjadi partai politik dominan di parlemen sehingga 60%. Bahkan pernah juga 70% lebih dalam parlemen. Ya. Soalan kritikalnya adalah apa pasal Golkar berjaya dalam pilihan raya pada masa Orde Baru, ya, pada masa Kerajaan Orde Baru. Golkar berjaya dalam pilihan raya atau pemilu Orde Baru itu karena Golkar disokong oleh kerajaan, disokong oleh government. Orang kata ada 3 pilar yang menyokong Golkar yang dipanggil dengan ABC, kekuatan ABC. E-nya adalah ABRI, tentera, ya. ABRI, Angkatan Bersenjata Republik Indonesia. B-nya adalah birokrasi, kan kaki tangan kerajaan. Dan ABC, ya, satunya lagi apa? ABRI, birokrasi, satunya lagi lupa, nanti boleh tunjukkan apa dia 3 pilar kekuatan Golkar itu sehingga berjaya dalam pilihan raya Orde Baru, ya. Dan seperti mana kita maklum pula, pada masa Orde Baru pilihan raya itu dianjur oleh Kementerian Dalam Negeri, ya. Jadi dulu belum ada KPU, KPU, ya, KPU, Komisi Pemilihan Umum atau Suruhanjaya Pilihan Raya, belum ada. Semuanya diatur oleh Kementerian Dalam Negeri. Jadi kerajaan yang jadi pengadil, jadi wasit, ya, tentu tidak adil hasilnya. Lebih-lebih Kementerian Dalam Negeri khasnya pada masa dipimpin oleh Jenderal Amir Mahmud, salah seorang pembawa super semar, dia mengeluarkan satu dasar, satu kebijakan, apa yang dipanggil dengan azas monoloyalitas. Apa dia azas monoloyalitas itu? Adalah satu desaan, ya, satu anjuran, satu cadangan supaya kaki tangan kerajaan, ahli-ahli birokrasi, pegawai negeri kena taat setia kepada parti politik yang disokong oleh kerajaan. Jadi kena loyalitinya kena satu, monoloyalitas, yaitu kepada parti politik yang disokong oleh kerajaan. Mana dia partai politik yang disokong oleh kerajaan? Ya tentu Golkar, golongan karya. Jadi dengan dasar azas monoloyality, dengan sokongan dari kerajaan, dari ABG, ya, ABRI, birokrasi, dan tentu dari Golkar sendiri, ya, ABG, menjadikan Golkar terus memenangi partai-partai politik dalam pilihan raya sehingga menjadi partai dominan di parlemen. Dan bila jadi partai dominan, manakala ketua Dewan Pembina Golkar sendiri adalah Presiden Soeharto, maka tidak heran bila dalam pilihan raya Orde Baru 71,
77, 82, 87, 92 hingga 97, 6 pilihan raya semuanya dimenangi oleh Golkar, dan Golkar berterusan mencalonkan ketua Dewan Pembinanya, yaitu Presiden Soeharto, untuk berterusan menjadi presiden. Itu satu politik Orde Baru, macam mana boleh memenangi pilihan raya sehingga lebih daripada 60%. Ya. Nah, sekarang sukar ya. Sekarang partai politik setakat boleh dapat 20%, 10%, bahkan ada yang 6%. Ya. Karena itu kena berkoalisi. Sebab tak ada majority dalam parlemen. Ya. Oke, jadi dengan dasar macam tu, menyederhanakan partai-partai politik, memenangi Golkar, menyokong Golkar supaya berjaya dalam pilihan raya Orde Baru, memang keadaan politik sosial stabil. Tak ada pegaduhan, sehingga kerajaan Orde Baru boleh membina, boleh membangun secara ekonomi. Jadi trilogi pembangunan boleh dilaksanakan dan berjaya. Bahkan hingga 1984, khasnya dalam pembangunan di bidang pertanian, kerajaan Indonesia berjaya mencapai swasembada pangan. Ya. Jadi kita berjaya pada tahun 1984-85 tak mengimport beras. Itulah satu-satunya kejayaan kerajaan Orde Baru dalam swasembada pangan yang belum dicapai oleh kerajaan manapun sehingga sekarang. Ya. Sekarang kita masih import ya. Import beras daripada Thailand, daripada Vietnam. Jadi tak tahu macam mana kerajaan sekarang boleh menyamai pencapaian ataupun prestasi kerajaan Orde Baru. Ya. Perkara lain yang juga penting, apa pasal pembangunan ekonomi pada masa Orde Baru itu berjaya, ini juga tidak lepas daripada satu fenomena lain, yaitu pada tahun 1973 dan seterusnya, wujud satu peperangan di Timur Tengah yang dipanggil dengan Perang Arab Israel. Perang Arab Israel ini menjadikan harga minyak melambung tinggi, melonjak tinggi, sehingga ini menjadikan kerajaan Orde Baru mendapatkan rezeki dari minyak. Ya. Orang kata oil boom, jadi boom minyak. Memandangkan Indonesia adalah ahli ataupun anggota daripada OPEC, pertumbuhan penghasil minyak, maka dengan wujudnya perang Arab Israel ini menjadi berkah, ya. Menjadi bertuah bagi kerajaan Orde Baru, sebab harga minyak di pasaran dunia tinggi, kita mendapatkan keuntungan ekonomi, sehingga keuntungan ekonomi ini boleh digunakan untuk pembangunan ekonomi. Jadi peristiwa-peristiwa di dunia itu boleh juga menguntungkan ataupun merugikan. Ya. Tapi saya tengok lebih banyak menguntungkan. Ya. Kita tengok Perang Dunia Kedua antara tentera sekutu dengan tentera Eksis, kan. Tentera Eksisnya tewas. Germany, Italy, Jepun tewas. Lepas itu kita merdeka. Jadi beruntung kan. Ini pun macam ni, ada perang Arab di Timur Tengah, harga minyak naik, kita dapat banyak duit ya dari harga minyak naik itu boleh dijadikan pembangunan ekonomi. Ada juga yang dirasuah, ada juga yang dikorupsi ya, tapi karena duitnya banyak jadi pembangunan ekonominya terus berjalan ya. So memandangkan Presiden Soeharto berjaya dalam pembangunan ekonomi, boleh swasembada pangan, boleh pertumbuhan ekonomi dan seterusnya, sehingga
Presiden Indonesia yang kedua nih, selepas Presiden Soekarno pada tahun 1980-an, dilabel, diiktiraf sebagai Bapak Pembangunan. Ya. Jadi bila Soekarno dipanggil Bapak Proklamasi, kan, Soeharto dipanggil Bapak Pembangunan. Kalau Bapak awak dipanggil apa? Bapak awak itu Bapak Anda ya. Tak apalah ya. Jadi itulah mengenai kejayaan kerajaan Orde Baru ya. Walaupun begitu tentu tak bermaksud bahwa pembangunan ekonomi pada masa Orde Baru itu berjalan lancar sahaja. Wujud satu bantahan, wujud satu kritisais, wujud satu sikap dari para pembangkang ya. Selalunya pada masa Orde Baru pihak pembangkang itu berasal dari 3 kekuatan ya. Pertamanya adalah cabaran dari golongan pelajar, para mahasiswa. Jadi mahasiswa ini sejak dulu hingga sekarang selalu menjadi pembangkang ya, jadi oposisi pembangkang tuh ya. Selalu kritisais pada kerajaan, pada government. Jadi kalau awak sekarang selaku pelajar diam saja, tak ada kritisais, tak ada sikap pembangkang, itu bermaksud Anda bukan pelajar ya. Jadi sepatutnya sejarah pelajar di Indonesia itu sejarah pembangkang, sejarah oposisi. Pada masa Orde Baru pun macam itu. Jadi pelajar, kritisais pada pembangunan ekonomi, termasuk pada penyederhanaan partai-partai politik, kritisais juga pada cara-cara Golkar memenangi pilihan raya, ya, sehingga wujud tunjuk perasaan sama ada dalam peristiwa Malari, Malapetaka 15 Januari 74, tunjuk perasaan 78, 80-an, sehingga nanti pada akhirnya dalam tunjuk perasaan 1998 ya, yang dipanggil sebagai gerakan reformasi. Jadi selalu pelajar kritisais, ada sikap membangkang kepada dasar-dasar kerajaan Orde Baru. Yang kedua, cabaran datang pula dari umat Islam. Seperti mana kita maklum, umat Islam adalah golongan yang banyak menolong, banyak membantu kerajaan Orde Baru, khasnya untuk menumpas PKI, kan, Parti Komunis Indonesia. Jadi umat Islam kata kami merasa berjasa ikut membina kerajaan Orde Baru, tapi masa kerajaan Orde Baru dah konsolidasi kuasa, umat Islam ini macam terpinggir, macam tak dibagi ruang laluan. Bahkan dalam 1974, partai-partai politik yang berasaskan Islam kena berhimpun dalam P3. Itu banyak umat Islam yang tak puas hati karena itu menjadi pembangkang. Kita tengok nanti umat Islam pun selalu kritisais, sama ada dalam disahkannya rancangan Undang-Undang Perkawinan 74, ataupun dalam peristiwa Tanjung Priuk ya 1984 dan seterusnya, peristiwa Lampung dan seterusnya ya. Jadi itu satu cabaran dari umat Islam. Apatah lagi nanti 1984-85 kerajaan Orde Baru membuat satu dasar yang dipanggil dengan asas tunggal. Jadi kerajaan Orde Baru kata semua pertubuhan politik kena guna asas satu saja, Pancasila. Tak boleh guna asas yang lain. Umat Islam protes ya, tunjuk perasaan. Kami umat Islam punya asas Islam dan Pancasila. Islam, Al-Quran, As-Sunnah lebih tinggi daripada Pancasila. Bila Pancasila buatan manusia, itulah hujah ataupun sikap membangkang daripada umat Islam. Tapi apa yang penting juga, cabaran datang daripada golongan tentera sendiri, khasnya yang dah bersara.
yang dah pensiun, ya. Jadi seperti mana kita maklum, kerajaan Orde Baru didominasi oleh tentera kan. Presidennya juga tentera, banyak menteri-menterinya tentera, banyak gubernur tentera, tentu tentera yang aktif kan. Bila tentera itu dah purna bakti, dah bersara, dah pensiun, dia macam syndrome of power, post power syndrome kan. Jadi oleh itu bersikap criticize juga, bersikap membangkang juga kepada kerajaan Orde Baru. Ya. Kita tengok nanti wujud satu gerakan dari golongan tentera yang dah bersara nih untuk criticize kepada kerajaan Orde Baru, termasuk nanti wujud satu pertubuhan yang dipanggil dengan petisi 50. Ya. Jadi petisi 50 ini himpunan daripada golongan tentera yang dah bersara, yang mengkritik, yang membantah dasar-dasar ataupun kebijakan-kebijakan daripada kerajaan Orde Baru. Salah satu yang dibantah, yang dikritik adalah Presiden Soeharto selalu kata pembangunan adalah pengamalan daripada Pancasila. So, sesiapa yang anti pembangunan bermaksud anti Pancasila. Nah, ini kata petisi 50, kata tentera yang bersara, tak betul itu. Jadi pembangunan itu bukanlah pengamalan Pancasila. Sesiapa yang mengkritik pembangunan bukan berarti anti Pancasila. Ya. Jadi tak betul tuh pendirian kerajaan Orde Baru tuh. Jadi itulah cabaran-cabaran yang dihadapi oleh kerajaan Orde Baru pada masa pembangunan ekonomi ya, dari mulakan konsolidasi kuasa tentu hingga keruntuhannya ya 1998. Sekarang macam mana kerajaan Orde Baru mengatasi cabaran-cabaran berkenaan? Minggu lepas saya dah menyinggung ya, khasnya dalam menghadapi cabaran daripada pihak pelajar, kerajaan Orde Baru membuat satu dasar, membuat satu kebijakan yang dipanggil dengan NKKBKK, ya. NKKBKK, normalisasi kehidupan kampus, badan koordinasi kemahasiswaan hingga wawasan alma mater. Ya. Apa dia dasar ini? Dasar ini mengharuskan agar pelajar-pelajar back to campus. Jangan membabitkan diri dalam politik. Sebaiknya belajar yang cantik, belajar yang baik, tepat waktu, ya. Macam sekarang lah ya, karena kuliah yang baik, 16 kali pertemuan kena hadir. Sehingga tak membagi peluang kepada pelajar untuk aktif dalam politik di luar kampus. Ya. Jadi itulah NKKBKK atau NKKBKK, ya. Termasuklah wawasan alma mater. Bahwa sebagai pelajar, sebagai alumni, harus mencintai alma maternya, ibu kandungnya, kampusnya, ya, supaya kita tak membabitkan diri dalam politik, tapi lebih kepada bidang-bidang akademik. Itu cara kerajaan Orde Baru mengatasi cabaran dari pelajar. Ya. Dan memang betul ya, jadi selama hingga sekarang lah pelajar-pelajar itu amnya buta politik ya, sebab dia terus kena kuliah dengan betul ya, belajar yang baik. Pensarahnya kata, awak kena baca 4 jam satu hari. Itu maksudnya supaya awak tak membabitkan diri dalam politik kan. Jadi kena belajar saja subjek Orde Baru supaya dapat nilai E itu A ya, bukan berarti I ya. Jadi itu dasar atau kebijakan daripada kerajaan Orde Baru. Yang kedua, cabaran daripada umat Islam, kerajaan Orde Baru membuat satu dasar dan tindakan yang pada mulanya bersifat represif. Menindas kekuatan-kekuatan umat Islam, seperti dalam peristiwa Tanjung Priuk, peristiwa Lampung, dan sebagainya. Tapi nanti tahun 90-an mulai bersikap akomodatif, ya, memberi laluan dan menerima
aspirasi umat Islam, salah satunya dengan dibagi kebenaran, diberi izin untuk mendirikan apa yang dipanggil dengan ICMI, Ikatan Cendekiawan Muslim se-Indonesia. Dan banyak juga tokoh-tokoh Muslim yang diberi peluang untuk membabitkan diri dalam kerajaan, dalam birokrasi dan sebagainya. Ya. Manakala yang akhir, cabaran daripada pihak tentera yang bersara, serupa pun kerajaan Orde Baru menggunakan satu kaedah politik, ya, yang selalunya dalam kaedah politik ni yang bersifat Machiavellian ada 3, ya. Jadi pertamanya kena dirayu, ya, dinegosiasi, ya. Jadi bila nanti dirayu, dinegosiasi juga tak berjaya, bolehlah dibagi materi, ya. Dibagi materi. Selalunya bila orang ni menjadi pembangkang, menjadi lawan politik, bila dinegosiasi tak berjaya, bila dibagi materi selalunya berjaya, ya. Materi itu tak setakat materi, boleh juga yang dimaksud materi itu tahta, harta, wanita, kan. Jadi dibaginya kedudukan, kan, tahta, ya. Dibaginya harta, ekonomi, kan. Bila juga tanah, bagilah wanita, ya, wanita. Selalunya berjaya, ya. Bila dibagi materi juga belum berjaya, diambil tindakan drastik yang ketiga, ya, yaitu koersi. Koersi boleh dipenjarakan, boleh ditindas atau dibunuh sekali, ya, bila memang tak nak mengikut kepada apa yang dimahukan oleh kerajaan Orde Baru. Macam itu pula yang dilakukan kepada tentera yang tak bersetuju dengan dasar politik Orde Baru. Seperti mana kita tahu, ramai ahli petisi 50 macam Letnan Jenderal Hartono Reksodarsono, ya, dia hingga dipenjara, ya, karena terus-menerus membangkang kepada dasar politik kerajaan Orde Baru. Oke, saya pikir itu yang ingin saya dedahkan dalam kesempatan ini. Jadi macam mana kerajaan Orde Baru berjaya dalam konsolidasi kuasa selepas wujud satu peralihan kuasa, ya, dari Presiden Soekarno kepada Jenderal Soeharto, dan Jenderal Soeharto macam mana melakukan konsolidasi kuasa, berjaya juga membina atau membangun ekonomi, tapi wujud juga cabaran-cabaran dari berbagai pihak. Walau bagaimanapun, saya pikir 1974 hingga 1996 itu adalah sejarah kejayaan Orde Baru. Sehingga sebelum wujud satu krisis ekonomi, krisis moneter pada 1997, ramai yang menjangka bahawa Indonesia ini nak jadi macan Asia. Nak menjadi new industrial countries macam Korea Selatan, macam Taiwan, ya. Unfortunately, pada tahun 97, 98 wujud krisis ekonomi sehingga kerajaan Orde Baru pun runtuh dan ditukar oleh kerajaan reformasi seperti yang kita saksikan sekarang, ya. Kerajaan reformasi belum menjadi macan Asia, ya. Mungkin kucing Asia oke lah, ya, kucing aja, belum macan, ya. Ini satu cabaran bagi generasi belia, generasi muda macam awak, macam mana Indonesia boleh menjadi macan Asia, ya, secara ekonomi, secara politik, secara sosial, secara budaya, supaya digeruni itu disegani, ya, oleh negara-negara lain. Saya pikir itu sarahan saya kali ketiga. Saya nak bagi soalan sekarang, ya. Soalan kena jawab dalam WhatsApp group, ya.
Jawab yang betul ya. Bila saya kata buktikan atau jelaskan, tunjukkan, awak kena tunjukkan lah. Jangan saya katakan buktikan, awak jawab tak ada bukti. Macam mana? Oke, sekarang saya nak bagi soalan. Awak jelaskan ya. Soalannya adalah jelaskan apa yang dimaksud dengan trickle down effect pada masa Orde Baru. Oke. Jelaskan apa yang dimaksud dengan trickle down effect pada masa Orde Baru. Awak tanya ke Atuk Google ya, tapi jawab guna bahasa sendiri, guna wawasan anda sendiri. Apa yang dimaksud dengan trickle down effect pada masa Orde Baru? Jawabannya ditunggu di WhatsApp group sehingga pukul 12 ya, tak boleh lebih. Supaya jawaban awak tak di copy paste oleh orang lain, coba awak bila jawab menurut pendapat saya tu kena in the bracket, kena dalam kurung ya. Misalnya menurut pendapat saya, Siti Holiah Nur misalnya, kena macam tu supaya tak di copy paste oleh orang lain. Dah faham ya? Sekarang mana ni pentol kelas ni, PJ kelas ni, PG kelas, boleh tangkap gambar ya. Boleh buka on kamera semua supaya boleh tangkap gambar sama ada layar 1 ataupun skrin 2 ya. Siapa pengetua kelasnya? Saya, Pak. Oke, sila bagi hitungan ya, 1, 2, 3. Sudah belum? Sudah saya screenshot, Pak. 1, 2 sudah semua? Ya, sudah. Oke. Terima kasih. Itu saja sarahan saya kali ketiga. Sarahan pekan hadapan. Kita nak jumpa terus ya. Nanti PG kelas maklumkan kita nak sarahan di bilik berapa di gedung FIPS ya. Jom kita akhiri saran kita pada hari ini dengan bersama-sama pun melapazkan hamdalah. Alhamdulillah. Terima kasih. Jumpa semula pekan hadapan dalam sarahan terus. Saya nak guna bahasa yang berbeza juga. Nanti saya nak guna bahasa Sunda ya. Awak kena boleh cakap bahasa Sunda sebab awak menuntut ataupun studi di Bandung ya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Bapak. Terima kasih, Bapak.